Manja Karbi Serlongthu Restaurant me kecho pen pahok vaidet. Manja Lumbajong Development Block athengno mate Assam Gramin Vikas Bank chepathengno no Karbi Serlongthu Restaurant langkeso kejun adim lapen choran kintin aboha ahem Therepo niphai 21 Bhomti arni anerlo chitingchit apor malom kopi koson pen one menmen me thurvur amat me kecho pahok vaidet anpinlo. Lapen me kechobom apor ahut Diphu Fire Brigade Station along birta paledet aphi tongsekot humni nangpalesi me pamepdun longlo. Lasi Karbi Serlongthu ahemphu Manja SGB Lawrence Rongpi ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding Team Karbi Anglong mate jasemet CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan ning aklong pen choningrisi kerap kachehang alamthe News Fast athengno nangchepaklangdun. Lapen isi kopai keme ason pen baduta areng ahu keso abang avelang. Bonta isi ningduk meme ason pen alamthe abangke Manja along amata fire brigades jongsi dopo asonte la-anset me kecho pahok vaidet long tongte detji apotlo. Lasi Manja ahavar ta kevangjilang arni lapuson hem me kecho kesung apor ahut menmen tongsekot mate emergency me kepamepdun thekji avarsai aphan Manja along ta fire brigade station thedung akenangsot lang puta Manja SGB Lawrence Rongpi asangho lamthe chepaklangthu. Manja pen Dilip Hanse reports, News Fast Karbi Anglong. Bangke Manja, pini menmen la neli kulat along me chodetlo, labang koson pen tong kecho ne le dia iti ne detlo, seta me bang kechodetlo, seta me monit atum aphan thang akesung kepho ave, mane areng keso lason ta ave, arnam ahirjume pen sop ta me-et lapen nangkacherapdun atum ta dolo, lapen ke la me chodet abang ke lake madu aphan ke koi dami asai ave, lake nelitum mena kachelang kesi asonsi dokoklo, lasi sangkron ba kanohok pon abang ke dolo, lake monit atum theklonglo, neli ta la nai kalidetlo, lake meyok ta munthi thek un, lasi lahai abang ke ahoklo, nohok de ikjalo, lasi neli jasemet pu dai abang ke Manja angkang along, mane emergency la fire brigade ave ikdet. Lasi monit aphi ason kaprek ba along kaprek tame lason athak aghotona along joike pen an dose kerapdun kaprapdun thek pen monit atum aphan aning ipangsapdun thekji aphansi neli sorkar lapen ke non kecharibom BJP sorkar atum aphan sami neli choningri patik krimlo. Je non pen nangpar abang ke, non pen nangpar abang ke Manja along ihum ahem konglong, la me pame ahem konglong abang ke Manja along pen nangpivek nangpo pusi neli ahin Bor Gaonbura Lawrence Rongpi ahin pen lapen Manja arat hoi aphan, Manja arat hoi apharman pen neli kachoningri abang ke lalo, je nanglitum matha parsik ra monit aphi madu sitame neli sonson akesung mane kachechak un-edet atumsi dokokji apotsi mane alangtum aphan asapet sitame aning kepangsapdun dapji aphan abang ke labangso ahem konglong abang ke Manja abang ke non abang ke ihum abang ke pivek nangpo pusi neli ekdom sorkar atum aphan neli chardomlo. Labang ke jate jan mane monit aphi joike pen nelitum an dose kacherap longji, kachetu longji lapen mesen pen kedo methang meji aphan. Lalo neli ahin pen abang ke rat aphan choningri abang ke. Lasi belek abang ke neli angsai nangphan un-e kedetlo. Non abang ke menmen si kechodet neli la chinidunde detlo. Kopi pen lone short circuit pen lone, meter kedun kedang osomar tongklang abang ke bri lone. Lalo tame churi churi jalo. Bang kali. Lasi la chodet abang ke neli madu mata adai pidamde lapen lalo kanuksa kanohok abang ta lata neli ta nangkhan ke tadi. Athema sola thekrong. Neli ta chethan neli ta jeron le dak rel. Lasi neli abang one ma nangkhan neli ta neli abang la nangkhan itu mewah thekronglo. Laso ateng si neli ta nangmuthidun thekronglo. Mane ladak lapu-an kanuksan do apot Karbi Anglong Autonomous Council aphan non kacharibom asorkar aphan kopine ningduk pen kopine kachorap kachorhang ason do mati? Oh, kachorap kesung apor ke chorhang meme. Kachorap ba lalo kachorhang seta chorhang meme. Athema menmen ke neli ta non ke kangting asonsi kipulo. Lasi sorkar atum jongsi kahon kajinso thetan pulo tangte neli ke ahokpetlo, kachorhang ke chorhanglo neli sorkar pen. Ko-an ma nangrap ke nangrap non neli an sose pini ko-an ma kedorde kepho phe kechokche la neli non chepachok ponpo, chepapleng ponpo. Ako lason thakthaksi ako pini arni sitame ako laso aphrang kosonsi ladak havar isi amonit atum abang. এতিয়া আহি পাইছোঁ। শুনি কিনে আহিছিলোঁ। আপোনাৰ ষ্টাফ, কাম কৰা মানুহ কেইজন আছে ইয়াত? 12জনমান আছে। এইটো ভিতৰৰ পৰাই ওলাই আহিছোঁ। তাৰপিছতে মই চিঞৰিছে, তাৰপিছত চব ওলাই কিনে আহিছে। তাৰপিছতে আমি চব বাহিৰতে ওলাই গ'লো। আৰু গেছৰটো চব বন্ধ আছিলে, আমাৰ এইফালেতো বন্ধ আছিলে। এইটো ৰুম পৰাহে জুইটো এইফালৰ পৰা ওলাইছে। যেতিয়া মই দেখা পাইছোঁ, তেতিয়া কাম কৰা মানুহ নাই নেকি ইয়াতে? আছে, চবেই আছে, মানে কম আছে, আমিতো দুজনে আছিলে। এইটো ৰুম পৰা এনেকা ওলাইছে না, তো এইটো টিন পৰাহে দেখা পাইছে, এইফালৰ পৰা কেনেকা লাগিছে এইটোতো ক'ব নোৱাৰে। খালি মানে টিনৰ পৰাই আগুন ওলাটোহে দেখিছে। অ, এনেকা ওলোৱাটো দেখা পাইছে। ৰুম পৰা। কাৰেণ্ট পৰা জ্বলিছে না এইটো কি পৰা জ্বলিছে, এইটোতো ক'ব নোৱাৰে। আমিতো এইফালে ৰুমত আছো, এইফালে পৰা ৰুমতে ওলাইছে। লাগিব, কিয় নালাগিব? আমি, আমাৰ বেগত পইচা বি আছে, বেগত টৰ্চবিলাক বি আছে, চব জ্বলি গ'ল, বেগতে পইচা আছিলে, এইবিলাক চব জ্বলি গ'ল। চব্জি কাটি আছে। এনেই হোটেলৰ ভিতৰতে কিমান পইচা লাগিছে? এনে মোৰতো 2000 আছে, মই আনিছো। নহয়, হোটেল মালিকবিলাক পইচা কিমান থাকিব? থাকিব, মানুহ মালিকবিলাকে জানিব, এতিয়া আমিতো নাজানিব, আমিতো কাম কৰা মানুহ হয়। আপোনাৰ নিজৰ কাম কৰা মানুহো পইচা থাকিব? অ, ভিতৰতে 2000 মোৰ থাকে।